Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning sama berta pini langkonita Chainonga okijor ke that la pen ki chuo tuma phan asam sarkar pen ke khangji aphan ke pangdak pon son si asam ha warangkang non ke bang ji pen ki Chainonga ok kulat hotel restaurant la pen danglok Chainonga ok thatlong lelu la pen chom amachi cholong lelu pusi mati jongni bhaisir ke pani asam chief minister Dr. Himanta Biswa Sharma pen pangdak pon tanglo Bangso Chainonga ok ki jorla pen ke that ke kham khiji aphan pura surihinira ingko re isian ingkan arona jakong tang pensi silampon pupusi ningjepo la pen jongsi ki chola pen a ok ki jor theklong lok polote police pen nebing nangsi hem kang sam setami ningkan pho kalite ningkan troksi an hem kang sam thap det ta hai pusi pangdak pon la pen adai setami en ponchi pusi pherangki ahong chailong Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma pen pangdak pon News Text Report Karbi Anglong News Kechengsi Singhason face ni thom ke chokmati ki jut siara ni raramai pi ke paman pon lakhaing ko Singhason MEC constituency ha waralong disobai pathu aklamalong Kechengsi Singhason face ni thom ke chokmati ki jut arani raramai pi ke paman pon along mai chari pon Singhason Karbi jutanga teranga mai phu jiren terona hin pensi mai chari pon lapen chophal hi pachini pon disobai youth club mai phu Francis Milik a hin pensi alhi pachini asai deng ponsi ingsam jin pen mai chari ponsi mai pachunlo Mati jonga cikloni pioneer keparni ke chengsi Singhason face ni thom ke chokmate ke jut siara ni raramai pi ke paman ponalong alhisar pomana peng pen ka chetong lut lake karbila meramai amai phu kam singhanse ratsai klembang bangphu lipson rongphar jakas chairman khorsing teron lapen ronga serpen chenglok ke thei kidinga tum chetong donsi mayardi pidun lapen ke chengsi Singhason face ki bi pon thega pot karbila meramai amai phu kam singhanse hin pen setame kachuro pajoteka atheke Singhason face ni thop ki bi ponalong adamasar alun red nong chingdi pen chenglok lun barim kan barim lapen ke pathu parongro hai hui chithan chimum thega pot akero pajoteka lapen ke chengsi Singhason face ni thom ke chokmati ke jut arani raramai pi ke paman ponalong alhi sarpo chopha alhi pe chenglok kadu kabiya tuma phan pusitame Singhason Karbi jutanga terang disobai youth club a hin pen kachuro pacherdon labang so Singhason face ni thom ke chokmati ke jut arani paman ponsi nong isitame pi pajerbon ini tum meja kote teman kapacini tu nalam tegala pula binung wi la aluhi atum pinang kejut siara ni lo pini citong dolong lo la pen alang litum pin kelam la pen jutang alam la pen itum kusonsi jutang mate avite kei kusonsi jipupo pen aku kei le avite kusonsi litum Karbi boji pupo pula pan so alam pun pinang anarada tum itu manang than pajir milo athe people ma bolote te jutang hello kaigang thim ike jutang ave pute litum kusonsi Karbi boji pupo lasi e bindeng sumpot penceng lok la pen jutang penceng lok adu gabi aphan la pini nang than tekang alam an bangki alang litum misen lo la pen son tak taksi ni litum ta la so e jutang reng nangji lapan ikhe ring nang jipu lapan suka mata pen joksi pini lapan so Singhason face tami amhan pathek pen pini ki jusiang denglo tarik trok troksi nerkep lapan so nitro ni thomang bong di tum lapan so Singhason face ting ponlo lapan so indeng isi apartment bangke di tum misen pen kichunan taxi do ponlo lapi alang litum la ne chiefcase alang litum ka chopha tum sitame angli tum pen litum alira lon la pen idi sure ne pi kang par alang litum cholo sir tang de non la thana ko thang la solam abutha ka bangge litum ge kibipon along bangge lage litum la so program kibipon alang bangge hala kapre tuma langfer ta ha ko pini tum manta milason program ting pumu athe pipot ma pulodam te nilitum na Singhason ang dimlong bang nilitum pinang ana dim teglong la so Singhason face
deng dia prang demi la khali la Karbi Regional Festival la son de itivet nang bibi ko ini tumna la songbong in samri titi la so posi la kapacini la kacini ne tuman tot kapacini tum ban sini tum la bangsu kace bace pregi ban ba ke tek mucot la bangsu ke ban je ban sini tum la bangsu andeng kami ini ke ini la bangsu Singhason Fest la indeng sikideng panalong nitum sabsu kacini ke dulu pusi nitum ninte tamlo apen keceprek dulu so Lakhain ko rehini Surupathar constituency VDC chairman Simeon Rongphar alangli kaching honnai alangli sarbura Karli tang jugen Rongphar patuwe jo por bhai ke thama por malom alangli kaching honnai achor asumar adonara patum chi otikangsi bangso pirthi ban halloween adim sangtet chendam juilo Lakhain ko rehini Surupathar constituency VDC chairman Simeon Rongphar alangli kaching honnai alangli sarbura Karli tang jugen Rongphar patuwe jo por bhai ke thama por malom alangli kaching honnai achor asumar adonara patum aphan chi otikangsi bangso pirthi ban halloween adim sangtet chendam juilo la so birta arjulongsi man ki donai KACCEM Dr. Tuliram Ronghang Lakhain ko rehini Surupathar constituency MSC kadom terangpi board chairman Silarson Rongpi lapen pinangan ke thikidingatum chetong donsi Karli tang jugen Rongphar alangli kar jong jomrong mi jomrong su ke padudun long pa meji aphan hirjumi hang pitika Jirpo Chingri Music Society atum pen patur pi ponsi Amri Music Festival me sen pen Katalon pon Nijang Karbi Anglong lakhahini Amri constituency ka parlo ulukunchi win town along Jirpo Chingri Music Society atuma hin pen Amri Music Festival ingdeng hini me sen pen Katalon pon Sonsi mati jonga chiklo ni phai troxier ni Amri Music Festival ingdeng hini Katalon pon along Jirpo Chingri Music Society mai phu jonrai komhansi lapen kongjun bang sarkiri lekthia tum pen patur pi ponsi ada por phai phomalom pen ison jaimek pangcheng pon Labang so jai megalong alihi sarpo aman pen MLA Rup Singh Teron ahin pen arnitili por phai primalom donri ingpu ponsi siding pon La sonsi labang so music festival Katalon ponalong alihi sarpo man pen MLA Rup Singh Teron chetong dun lapen Lapu Amri Music Festival Advisor Dr. Habi Teron pen chenglok pinan ke thikidingatu chetong dun renti Sonsi labang so music festival Katalon ponalong kachetong dun artist laki Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong alon sepo Bijoy Lekthe Christian Teron MC Hilary Gideon Mother Joyrab Diso Vidya Singh Hansi atum chetong dun lapen lapu kang neka hanmi mati entertainment rururara timatum setame chetong dun lapen banana thu laki rock rak hope for humanity The Roman Band Lapen Dead Trap Abben atum sitame chitong donji aliralon pen Katalon pon pachun pon Amri pen Hemari Bongrong report Karbi Anglong News